Ronne Gebuertsdag um Haff. De Prënz Louis, den drëtte Fils vun der Grande-Duchesse Maria Teresa an dem Grand-Duc Henri, feiert haut säi véierzegste Gebuertsdag. An der Ëffentlechkeet steet de Prënz Louis virun allem fir säi soziaalt Engagement. No sengem Master a psychosozialen Etüden zu London sëtzt hie sech virun allem fir Mënschen an, déi genee sou wéi hien mat Dyslexie liewen. Ech sinn immens dankbar, immens dankbar, wann Dyslexiker sech esou esou motivéieren an esou sech ginn wierklech fir déi Cause, déi esou wichteg ass, an fir dat wierklech weiderzebréngen. Ma scho wärend sengem Studium huet hien humanitär Missiounen am Ausland begleet, wéi zum Beispill an Indien. Hautdesdaags lieft de Prënz Louis zu Paräis a leet do zesumme mat 3 Associéen zanter 6 Joer seng eegen Entreprise, déi sech op Mediatioun spezialiséiert huet. De Prënz Louis ass Papp vun zwee Bouwen aus dem fréiere Bestietnis mam Tessy Antony, de Prënz Gabriel, deen haut 20 Joer al ass, an de Prënz Noah, deen 18 Joer huet.